Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan.
lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. Asin Panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moksea. Sa serbisyo Asin Riparo, digdisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kang Bicolano Worldwide. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moksea sa Bicolnet TV.
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, good morning. Diyos marahay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga probinsya ni Nalbay. Siyudad ni Tabaco, Legazpi at Ligawa. Saan masulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning. Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pungal daw kita ni Lunes, Monday, nationwide transport strike. O Abril 15 na tabi kita ngunyan, mga tugang. Abril 15 payday. Uy, sweldo ngunyan tabi ang sweet ko. So may mga sisweldohon pa. Taon 2024. Sabayan po nindon sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9. Oro erestoryahan naman lamang kita kang mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakalap po yan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan mga pigpapaabot man po ni Dudig din mga Reparo. Satuya po yan tatawa ni serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, April 15. Specialmente sa classmate ko na sige sana ang gayon, mabuoton, si classmate na Giselle Chente Alcala. Happy na birthday pa! Ang birthday niya ni mate na Giselle. Apon pa kay ito padabaon mineni. Simplihon sa ng tao. Lamang ini so maarte-arte. Tunay na tao. Patarog sa nakita kaya. Perming nakatapak sana sa permi sa daan o kaya sa baba. Yeah. Bakong maarte, bakong ano yan? So, kumbaga, ang hiling sa taas. Simple sana. Mabuot. Magayon. And specialmente, sabi ko nga ni, maapil. Happy birthday, tabi mate. Sa may mga kumpleanyo ngunyan. Happy na birthday pa. Sa may mga okasyon, man pong klaseng okasyon yan. O dahil nang ganito paglingawan na sa kuyang perming tugon ha. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadirita, wara man po kibang maingat kan sadirita kundi kita man sana.
Duman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay natabi kamo. Sige mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni an sa indo pong servidor asin taga-Riparo. Live na live mga tugang sa BicolNet TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si maestro nila doon. Kasabay dyan ng bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan anuman po sa indo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po. Permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit sa mga panahon pong ini. Sabi ni ang sweet ko, dahil man nga ako nagluluwa sa kwarto. O di sweldo bagangon yan, Abril 15. Iyan so may mga susweldohon pa. Iyo, so mga dahil nang susweldohon, pasensya na, tanasubapod ka, nabali na. Oy, sa mga nakatutok sa tuya ngunyan, paki-follow po kan sa moyang Facebook page sa BicolNet TV. Paki-like and share na lang. And live man po kita mga tugang sa Facebook account kan sa indong lingkod Manny Mox Hulbutana. Pa-like man tapos pa-share. Yo. Kaning mga hiling man tabi kang iba. Oy, kumusta tabi dyan kamo sa indong mga lugar? Oh, may strike po ngunyan, tigil pasada. Ang transport group, nationwide transport strike, ngunyan na Lunes. Kaya so provincial government kang Albay may ipinaluwas pong advisory. Apera po kang so advisory kang Department of Education na daman mo na sa asing rumos sa distance learning, stay at home, module Dahing klase po ngunyan ang nasa pampublikong mga eskwelahan, maging ang pribado. Digdi po sa probinsya kang Albay, Sir Willie Nobora. Good morning. So, dahing klase, duwang ngunyan ang rason, apera po kang pigpaluwas kang Department of Education. Igwa pa pong pigpaluwas ang satuyang probinsya ni Albay. Paano gud manini sa transport strike? May transport strike na may distance learning pa. Kaya panangos po sa mga estudyante, stay at home, module. Sa mga marites tabi, Sir Willie, sa mga yaon dyan sa barangay, maski bako sinda modular, dahil tigdeklara kang DepEd, oro aral daw ki module. Ngunyan ko sana naaraman tabi, Sir Willie, so mga marites palan, so mga misis, pagyaon so mga estudyante ninda sa eskwelahan, nagmamodule man da so mga magura. Ano ya kung module yan? Ito palang tabi, Sir Will, ang apod ninda kang tong it's module. Ngani ngaya day kami madakop kampuli. Ang
pigigiribo kan mga magurang, taday baga mga estudyante yaon sa eskwelahan. Ang pag-alauna ng anteripo naman dyan sa sarong lugar, sa irarom kang kahoy, manangaya tamamurudjol kita. Ito pala tabi, Sir Will, bako man so nag-aadal. Ito pala, nagtuturong its. Ay, pangyari. Module lang po ninda kaya. John Paul Reñon, good morning. Kumusta sa mga taga Bombon? Yo. Ang apod palan kayan tabi, Sir Will, so mga nagtuturong its. Manangaya tamamurudjol kita. Nahiling mo na yan. Ya, kung anong module ang tigigibo nindo na so mga aki nindo yaon sa eskwelahan. Nangaya, sir, nga ninda yung madakop nga kampuli. Ang apod ninda, imbis baga nga, oy, shh, Marites, manangaya tamatong its kita. Bako, ang pahit pa, oy, shh, Marites, mana tama module kita. Pangyayari. Oh, no. Di pala nangapon ninda kayan tabi Madam Maria Elena Yamamoto. Madam Helene. Manangaya tamamurudjol kita. Una ko so mga homework kan mga aki ang pigya mumudyo. Ito pala baraha. No. Pangyayari. Sige ta, magpapadagos ang pagmodule. Uy, bata bagahangga naman sana sa Mayo ang klase, adi. O di talagang bugbog ngunyan sa mga estudyante, ta sarong bulan na sana. O halos sarong may kabangang bulan na sana. Nasa kabangaan na kita ngunyan kang Abril. Hanggang Mayo na sana ang klase, di ba? Di talagang bugbugan ko niyan ang pagklase. Kaya lang yan ang problema tabi, Sir Will, mainiton. O kaya nga ni pig-ship mo na so pagklase sa online module. Yo? Talang init sa mga eskwelahan. Sixto de la Peña, good morning. Ano pa sa tuya mga reparo ngunyan tabing Lunes na Lunes? O dati na ining ginibo ka ito ni Presidente Pinoy. Bawal ang wangwang. May pagbabawal man po si Presidente Bongbong Marcos Jr. sa mga opisyal asin na personahes kang gobyerno. Na bawal po magamit nin sirena, blinker, asin ano pa bampong signaling device o kaya flashing device. Alay na bagay ni pigbawal. Kaya ito kay Pinoy, bawal ang wangwang. At pag may wangwang ka kang inot, priority ka. Pag minawangwang bagapi, pagirilid sa mga motorista, tanganing makaagi tulo sa may wangwang. Kaya lang naabuso man ini kan mga opisyal kang gobyerno. Una mo kung pag uminagi sinda na sana ang pinaka-kaurag-uragi. Bangani baga o yan baga pag minawangwang ang ambulansya, hilinga na po nindo. Imbis na gumilid so mga bihikulo, ay ano katatig-iskrinan pa so may nagwawangwang na ambulansya. Dakulon da kita kaya paano mga tugang ki driver kamuti. At nang nagwawangwang na so ambulansya, day papipaagi. Lalo na sa mga tricycle, single na motor, yaon pan sa taho kan tinampo, businahan mo, hilingong ka pa. Inay ko po. Sain daw ini nagkuro akilisensya. May mga nag-aabuso man kaya pigbabawal ini. Yo. Ang Senado tabi mga tugang tatawan databi ki prioridad ining Senate Bill number 2034 o
kaya ini pong prepwestong Reserve Officer Training Corps, kaya ROTC Act. At na naging optional baga sa ROTC. Gusto nang ibalik giraray sa mandatory. Kaya lang dakulon ang nagtututol digdi. Tahabo magkairinitan kan mga aki ninda. Linga na po nindo. Ano na nangyari kang sa tuyang bansang Pilipinas? Ay linga na po nindo ngunyan ang nangyayari dyan sa West Philippine Sea. Inay ko po. Paparabuli kita kang China di. Ayon nga sa mga orag-oragon na mga opisyal kang Pilipinas. Paita daw nindo kung kaya nindo yan. Bakong bibor bomba sa tuyang trupa. Tubig pa sana, garaba na sa tuyang. Yung mga lunadan sa pandagat, pibomba pa sana kang China, wara na, tubig pa sana. Nay ko po. May nagkarologada. Anong pigibukan sa tong Pilipinas? Ne, bako. Hinda. Hoy, may pagirumduman tabi mga tugang ang mga veterinarian. Bako sa nadatabi tawo ang nakakamati ngunyan kan sobrang init. Kudi sa mga alaga tama na mga hayop. Sa mga alaga tang mga hayop. Aramduman na kay ni Sir Will nag-apod kay ni Gwaki nag-survey. So sa National Statistics garito nag-survey so sarong payag-payag na harong ngaya apera ngaya tabi kaining ngayang sa imong pamilya tabi nanay may mga alaga ngaya kamo digding hayop. Sabi kang agom na babayi ta aga pa baga nagpasiring daman so nagsorbe mga alas 9. Nga nanay may mga alaga ka mo ngaya digding hayop. Tinuro so agom uyan baga ngayang hayop na yan buyongon pa baga ngaya nag-irihi na ngaya sa kalson uyan baga ngaya nakahigda pa Itinurong hayop so agom niya baga ngayon nag-irihi na nakambuyungan iling mo na oy nagkakamati man po so mga alaga tang hayop kang sobrang init man kang panahon ayaw pagurulayan tayong tataw kay Ma'am Amy Makapagal. Good morning tabi Ma'am Amy. Igwa ka man dyan alagang hayop. Ma'am Amy. Igwa ka man lamang tabing alagang hayop dyan. Sige. Yan po mga tugang sa tuyang mga riparo ngunyang pong Lunes. Petsa 15 kita kang Abril taon 2024. Alas 7:27 na po. Ano tabi Ma'am Amy ang alaga mong hayop nagiri man sa kalson? No. Yan nga bagang hayop na yan nagiri na nga sa kalson sa sobrang ngayang kaluyo nga. Iling mo na. Pasalamatan tamo na sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre mga tugang yaon po dyan ng MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha po dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit. Ang manager po yan kang MBY Dormitory. Madali sa na yan makuha along National Road. Sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Dyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kay dorm, boarding house. Yan po dyan, MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Aileen, ingat po pirme.
digdi sa Pilipinas lang init, pero dyan gari paluya naman suli po tadi. Siyempre mga tugang, kasabay taman dyan si Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao, kang probinsya ni Albay, may forever po sa Albay. Yaon man na sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Rener Bursik ang syudad ng Tabaco, Cons Irene Morales Pahot and Mayor Shi Kapos Bilo kang Malinaw. Kasabay taman dyan si ABC President Cap Art Abila and ang Kapos Bilo Lotto Outlet na makukwata dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. Dyan po kamo magtaya sa loto bako sa waiting. Yo. May chance lamang kitang maging milyonaryo sa loto bako sa waiting. Yo. Sige, ang alaga ni Ma'am Amy, manok da tapos mga ayam. Ano tabian mga manok dyan tabi manay Amy? Pwede na daw na itula. Pertingon niya na isira, tinula. So may isabaw sa nabako mga magata. Mainit, dapat mga sinabawan sana. Kasi pag may gata, madali po masira o kaya maraot. Madali da mapanos pag may mga gata ang pigluluto ta. Lalong-lalo na ngunya na mainiton. Yo. Alas 7:30. Maramon tamonan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Kuhan tamon na linya kang Pag-asa. Pag-asa maray na agatabi sa Indo Pag-asa. Magandang umaga sa inyong lahat mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito nang lagay natin panahon ngayong araw nga ng Lunes, April 15, 2024. Sa ating latest satellite images, makikita natin na easterlies, ito yung hangin nagmumula sa karagatang Pasipiko pa rin ang nakakaapekto sa ating bansa. At ito magdadala ng mainit na panahon pa rin habang may mga tsansa ng mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog, mga isolated rain showers and thunderstorms, lalo na dito sa may bahagi ng eastern na Visayas at Eastern Mindanao. Samantala sa may bahagi ng Luzon, asahan natin mas titindi pa yung mga init or yung nararamdaman natin na pagtaas ng temperatura sa mga susunod na araw. Samantala naman, wala pa rin tayong minomonitor na low pressure air sa kasalukuyan. Medyo malit yung tsansa na magkaroon tayo ng bagyo at least for this week. Kaya sa mga kababayan natin, asahan pa rin natin yung patuloy na pagtaas ng temperaturang mararanasan natin for this week habang may tsansa pa rin ng mga isolated rain showers and thunderstorms. Dito nga sa Luzon, makikita natin ang mga posibilidad ng pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog habang makararanas pa rin tayo ng mainit na panahon. Yung agwat nga ng temperatura natin sa Lawag, nasa 26 to 35 degrees Celsius. Sa may bahagi ng Tuguegarao hanggang 38 degrees Celsius. Kahapon umabot pa ng 39 degrees Celsius ang naitala natin na actual na temperatura sa may Tuguegarao. At isa ho to sa pinakamataas sa temperaturang na-record natin for this year. Samantala sa Baguio, nasa 18 to 26 degrees Celsius. Sa Metro Manila, maaaring umabot na hanggang 36 degrees Celsius. Sa Tagaytay naman, 24 to 32 degrees Celsius. Habang sa Legazpi, 26 to 32 degrees Celsius. Ulitin ko po, inaasahan natin dito sa may bahagi ng Luzon na lalo pang iinit o titindi yung init na mararamdaman natin, kaya iba yung pag-iingat para makaiwas sa mga posibilidad ng heat stroke or heat cramps. Dito naman sa Palawan, Visayas at Mindanao, patuloy natin mararanasan din yung mga isolated rain showers and thunderstorms. Agwat ang temperatura sa Calayan Islands, 26 to 34 degrees Celsius, sa Puerto Princesa hanggang 34 degrees Celsius. Mga pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog din na mararanasan sa may bahagi ng Kabisayaan, sa Iloilo, hanggang 34 degrees Celsius, sa Cebu hanggang 32 degrees Celsius, habang sa Tacloban, 26 to 32 degrees Celsius. Mga isolated rain showers and thunderstorms din ang mararanasan sa may bahagi ng Mindanao at posible nga po or mas mataas yung posibilidad ng mga pag-ulan dito sa may silangang bahagi ng Mindanao, yung Caraga at Davao Region. Agwat ang temperatura sa Zamboanga, nasa 25 to 35 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro naman hanggang 32 degrees Celsius, habang sa Davao, nasa 25 to 35 degrees Celsius.
At wala pa rin tayong nakataas na gale warning, kaya ligtas naman pumalawat yung mga sasakyang pandagat, malilit na mga bangka sa mga baybayin ng ating bansa. Bagamat kapag meron tayong mga pagkidlat, pagkulog, maaaring biglang lumakas yung alon, kaya iba yung pag-iingat pa rin. Ang asahan natin ay banayad hanggang sa katamtaman ng mga pag-alon ng karagata dito sa ating karagatan ng ating bansa. Narito naman ating inaasahang panahon sa mga susunod na araw. Dito sa Luzon, patuloy ating inaasahan ang mainit na panahon sa mga susunod na araw habang posible pa rin yung mga isolated rain showers and thunderstorms. Makikita ho ninyo dito sa may bahagi ng Kamaynilaan, patuloy na makararanas ng more than 35 degrees Celsius, 24 to 36 degrees Celsius hanggang araw ng Huwebes. Sa Baguio naman, nasa 17 to 27 degrees Celsius. Sa Legazpi naman, nasa 25 to 32 degrees Celsius. Halos ganun din yung ang panahong mararanasan sa may bahagi ng Kabisayaan sa Metro Cebu. Agwat ang temperatura in the next 3 days ay 26 to 32 degrees Celsius. Sa Iloilo naman, nasa 27 to 34 degrees Celsius. Habang sa Tacloban, 25 to 32 degrees Celsius. Samantala, nakikita ho natin na posibleng magkaroon ng mga kaulapan na magdala ng mga kalat-kalat na mga ulan or mas malaking tsansa ng mga pagto sa may bahagi ng Metro Davao bukas hanggang araw ng Miyerkules. Sa kanya yung mga isolated rain showers and Davao ay mula 25 to 34 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro City, nasa 24 to 32 degrees Celsius habang Zamboanga City, 25 hanggang 35 degrees Celsius. Ang araw natin, sisikat mamayang 5:42 na umaga at lulubog, ganap na 6:10 ng gabi. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms sa X, Facebook, YouTube. Dito tayo nagpapalabas ng iba't ibang mga impormasyon. Lalong-lalo na pag meron ho tayong mga rainfall information tsaka thunderstorm advisories para naman malapan natin yung pinaka-latest lalo na sa mga heat index, yung nararamdamang init, maaari tayong bumisita sa ating website pag-asa.usc.gov.ph. Ulitin ko po, base sa mga datos natin, posibleng mas lalo pang uminit yung maramdaman nating temperatura sa linggong ito, kaya iba yung pag-iingat to. Iwasan nating lumabas pagdating ng tanghali at uminom ng maraming tubig. At live na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Have a blessed day sa inyong lahat. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Servisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, salamat sa Pag-asa. Yan po ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Thank you, Lord. Wara man po ki nasisirip ang Pag-asa ni na raot na panahon. Di buwilong-buwilo sa tuyang mga katugangan ng mga parasira, ano? Kumusta na tabi ngunya ng presyo kan sira? Ano tabi na ubata na lamang kamukang presyo pa kang Holy Week? Grabe, ano? Langkawon sa presyo kan sira kung pa kang Holy Week. Baka lamang medyo okay na ayos man ang dagat, ano? Warang gale warning, pero ingat pa man giraray tabi ka mo. Maski warang gale warning yan, may ukol man tabi giraray dyan sa dagat. Yo, sa mga tugang nyatong mga parasira, ingat po ka mo. Kaya rakan mga tugang tang parasira, di pakakuan ninda kan sira, pakabanwit ninda, pakadakop ninda kan sira, babakalon ki barato. Yo. Dadaraon sa merkado, pagabot sa merkado, yan, mahalo na. Doble na ang presyo. Kaya rak sa mga parasira, babakalon niya sa parasira kisang gatos ang kilo. Iyo, sang gatos ang kilo duman sa parasira, tadarahon dyan sa merkado, 200 na ang kilo. Bakong iyo tabi Sir Jonathan Mondragon kang Tesda. Yugon mo yan na babakalon sa parasira ni na sanggatos pesos ang kilo. Pag-abot dyan sa merkado, minsan 250 pa. Sobrang kabanga ang pipa atong.
Yugo-yugon mo yan. Kaya ang jackpot sa mga negosyante adi na minabakal duman sa mga parasira delay siyang ki sobra sa kabanga. Pinakabarato niya na sira 200 yo. O, pati su lawlaw su tamban na dati 20 ang kilo. O ngunyan sang gatos naman su kilo. Tawang ka manggi 80 ang kilo kang tamban, so medyo dahil ng mga payo. Rugok na o pang-ayam na. Iling mo na yan. Mga tugang 39 minutos, lipas na po ang alas 7 in morning Philippine Standard Time. Tayo po mag-arali sa pagbabalik na pag-urulayan tayo ng nationwide transport strike na nangyayari po ngunya na aldaw ni Lunes. Asin mga abiso kan sa tuyang mga opisina di gobyerno. Ang DepEd iyuman igwamang ki abiso sa pagbabalik po yan kang programa commercial mo natabi kita. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay sa bayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay sa bayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligaw City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street,
Ilawod 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige po, balik na po kita digdi mga tugang sa programa 7:30 o kaya 43 na. 7:43 po ng umaga, Philippine Standard Time. Ang oras pong yan, hatod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po Sindano. Madali sa na iyan makuha along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Dyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidor, boarding house, MBY Dormitory po. Safe na safe po kamo dyan. Siringman mga tugang ang oras na yan natudman sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Bursik ang syudad ng Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilog kang Malinaw. Kasabay taman dyan si ABC President Cap Art Abila. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Ako mapugirarian sa indong lingkod. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Kunyang pungal daw kita ni Lunes na Lunes, Monday. Pet sa 15 kita kang Abril taon 2024. May opisina po ngunyan ha. Igwapon laog. Dahil lang kiklase. Yo. Pero sa mga teacher, uroto sa indang mga eskwelahan. Siyempre, may trabaho manggiraray. Sundo tabi kita mga tugang alas 9. Ano papigalata tabi Ma'am Mercedes Perez, good morning. Good morning databi sa Gabos. Makusugon tabi ang signal mo digdi sa Tiwe. Sabi ni Ma'am Boriga da Sir Teresita. Gari makakahalo-ala ako dyan sa Tiwe. Dapat mas masiram sa DGC ang halo-halo ni Ma'am Teresita. Yeah. Ang flavor kang halo-halo. Gusto kong flavor so santol. Igwang halo-halong flavor santol. Doro diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang ta 46 minutos na tabi. Lipas na tabi ang alas 7. Yo. Mainiton. Kaya ang sulod tatabi ngunyan so mga manipisa na. So mga manipisan na ngayang bado. So 80 tahon sana. Ayaw masanang kaya tang bakalon. 80 pesos may bado ka ng manipis. O di salbado ka sa init. Iyo ta sabi bagakan mga eksperto de kita magparasuro lugon yang ki mga maibog tapos mga dikolor. Dapat mga manipisan na daa. Maringani ko ta ko maghuba. Ano daw tabi Ma'am Teresita kung maghuba kita? Delikado ngaya pag naghuba ka ngayon, sir. Baka ngaya makasuhan kang demanda. Iyo. Oy, ngunya na aga, ngunya na pitsa 15 kang Abril. Digdi sa tuya sa probinsya, dahi tayo ni mati. Iyo. Ining pigigibong ngunyan kang piston. Ini pong nationwide transport strike ngunya na Lunes. Pero digdi sa tuya sa probinsya kang Albay dahil taman ini mati
digdi baga bihira man magsarabay sa transport strike. So mga grupo kang mga driver, jeepney driver operators, so organisasyon ninda bihira man magsarabay sa mga arog kening transport strike. So pon ngunya na Lunes data aram kong hanggang no rin ining transport strike, pero dyan sa Manila namin sa ibang lugar talagang mati po dyan ang piggigibong transport strike. Importante yun dyan, so lunadan talaga. Mas dakol pa man giraray po so mga tigapuntang traditional jeep. So Manila, Manila, ano yan? Mga jeepney mo nagliliparan. Mga babae mong nagaganda. Initabi mga tugang na protesta kang grupo, manungod po ini duman sa franchise consolidation. So programa po kan sa tong gobyerno para po sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Ini pong protesta na pigigibungon yan na franchise consolidation, ang deadline po daka ini sa Abril 30. So nainot na bagay ka, pero arin itong bulan na so in-extend na lang in-extend ko niya na Abril. Gari kang Marso pa ini, ay kang Marso kan, di ako nasasala bago bagong taon, may deadline na ini. O tapos gari in-extend hanggang Abril 30. O ngunyan, ma-Abril 30 na naman. Kaya mga tugang so grupo kang Piston nagkasararo, susamahan ng chopper at operator nationwide, Piston asin Manibela. Matapos po magpahayag si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na daina papalawigon pa ang consolidation kang prangkisa. Ma'am Yoli tapos Ma'am Adi Baluyo. Good morning tabi sa Indo. Sigon mga tugang kay Deputy Secretary General kang Piston na saro po ining harassment. Anday databi pagtaoning panibagong extension mantang nasa tahaw pa po kang pagdangog sa Kongreso ang Public Utility Vehicle Modernization Program, asin nakapindyente pa man po sa petition kontra digdi sa Supreme Court. So inot ng pinag-anunsyo po kang gobyerno na ipagbabawal na po kaini ang mga traditional jeep asin UB Express na mag-operate po kunday po sinda makapag-consolidate kang sa inda pong prangkisa sa tinalaang deadline sa Abril 30. Yagan mo yan. So day na magkakabiyahe kung halimbawa day sinda makapag-consolidate Sir Noli Camba, dahil sinda makapag-consolidate kan sa indang prangkisa sa bago mag Abril 30. So dahil na sinda papabiyahihon. So sa tuyang mga modern jeep, so sa tuyang mga traditional jeep, kasabay palandig di sa mga UB Express. Paano kayo ni may mga UB Express na bata mga milyon mambaga ka ng kantidad? So kaipuhan nindang mag-consolidate po, mag-consolidate po nin prangkisa. Bago tabi mag abot ang Abril 30. Kunday dahil na sinda papabiyahihon. So paano nakanso mga publiko? So riding public. Diyan pati sa Manila namin bagatabi Sir Noli Camba, importantihon baga dyan ang lunadan.
O yan mga traditional jeep. Pagdain na po yung pinabiyahe, saan pa marulunad sa mga riding public? O maray ko na sa nadigdi sa probinsya ta. So mga jeep nga ni digdi, nagkaturunaw na. Natunaw na ta, linaog na kan mga tricycle. So mga ibabagang biyahe digdi sa tuya, na may mga prangkesa ngaya, ang prangkesa pasiring duman sa sarong barangay, malayan, warara na baga sa mga jeep. Tari na laog na kan mga tricycle. O so tricycle, bawal man sa national road. Di ba? Ngunyan ang problema dyan sa Manila namin, sa iba pang lugar na talagang iyo ang panginot na lunadan. Ini mga traditional jeep na dipisilo na pira pa man sana sa mga modern jeep ngunyan na nagbabiyahe. Dahil man makaya kan so mga pasahero. Mala nga ni dyan baga sa Manila namin, biyo nag-iirinutan sa jeep. Biyo nag-iirinutan. Dakol naman digdiki electric bus. Anong electric bus ay mo man tabi? Baka may kuryente sa bus. Iguan ang electric bus dyan. Baka may kuryente pagkapot mo sa bus, may kuryente. Kaya napod na electric bus. Hili nga po nindo. Sa probinsya din problema. Di sana siguro ang problema. Pero hili nga na po nindo. Maski nga ni bagadigdi sa tuya. Pagbanggi na o dipisilon ka na makalunad, kung mapasiring ka pa sa Legazpi, Tabaco, vice versa. O paghali ka ngayon Legazpi, mauli ka ngayon sa Tabaco, mga alas 7 ka na, madipisilan ka na maglunad. Tadain na ki mga jeep. Wara na kinagbabiyahe. Paano na kung halion na so modern, ay so mga traditional jeep? Maray lamang kung madali tulos makabakal sinda ki mga unit na so modern jeep. Laman kung may mga mapirak man yan ng mga operator kang traditional jeep na yan, nahuyan nga nin traditional jeep, nagkikiritay-kitay na nga ni subadi, piguro welding sana, tigtsatsagaan, maski nagkakaralampag ng biyo, tigbabiyahe pa man giraray, minsan gari matatangkas ng guma. Kaya nga tabi Ma'am Jo, Manilag Cardanyo, dapat nga i-modernize na ang lunadan tadigdi sa Pilipinas kung mahal. Kaya iyo yan tabi mga tugang so resulta. Pero ang sabi digdi kang piston na pigdadangog pa da tabi, pigdadangog pa sa Kongreso, ini pong Public Utility Vehicle Modernization Program. Nigwa man sinda petition sa Supreme Court. Dahil pa makikigluluwas nga sa Supreme Court. Ibig sabihin nga, dapat nga, dahil mo na ipag-implementar. Tapig dadangog pa nga ngayon sa Kongreso. Kung nararapat ba ining Public Utility Vehicle Modernization. And makatarungan ba? Tayo sinda ki petition duman sa Supreme Court. Ano nga ini? Makatarungan ba o kaya makatawo ba ining desisyon? Ini pong modernization program kan sa tuyang gobyerno. Ang sabi digdi, sabi kang iba, igwa ngayon naman kay ni digding nasa likod. May mga commissioner naman niya kay ni tabi Sir Noli Camba. Siyempre nga sa nga ma-order. Duman niya kita magkakapirak na naman niya kita Sir Noli Camba. May mga commissioner na naman digdi sa programang ini kang gobyerno.
dai na magtaka Sir Mox only in the Philippines, sabi ni Ma'am Jo. Ini ang problema tadigdi sa Pilipinas kung mahal. Maray nga kay ni salidahan ta naman niya. Ang sunod kay niya, limbawa kung di modern jeep na kita, no do ngayon makatipid-tipid kita, balik ta ngayon sa baterya. Makuha naman kita ki supplier, tanganing igwa naman kita ki may makomisyoniran. Ay pahit tayo sa Pilipinas, adi. Kung saan so may pagkakakitaan, duman kita. Iyan so, pigaano ngunyan kan mga operator, so grupo, na mo nga pasil-pasil ang pagbakal ki modern jeep na yan. Milyon bagang kantidad tabi kayan, Ma'am Carmela. Bakong milyon ang kantidad kan. Sain kan mapurot, sain kan makuha si operator na mabakal kaya. Nganing masalidaan so karag-karag niyang jeep. Nagida. Duman niya kita sa gobyerno, tama nagpapautang niya duma. Pero alam na. Alam na. Dai na mawawara yang komisyoner. Mga matali baga kaya pa ng mga Pinoy. Sir Noli Camba, matalion baga. Kaya minagiribo ki arog ka ini, tanganing igwasindaki, aning dakol sa komisyoner. Na pwede man nga nga na tabi nindo nga may pigsampul baga nga ni kay ni so mga Pinoy na ayuson mi nga ining jeep me, ta dapat nga day mahawara ini digdi sa Pilipinas, ano na nga ini, tatak Pinoy ini. Tatak Pinoy baga nga ini. Maray na aga po, oy Domingo pa lang dyan sa lugar ni Ma'am Carmela. Sa aga pa pala ng birthday dyan ni Mate na Giselle sa Indo. Late na. Pag magbati ka kay hermana mo, late ka na. O Domingo pa lang dyan, digdi Lunes na sa Pilipinas. O birthday na ngunya ni hermana mo. Dyan sa area mo, bako pa birthday ni hermana mo, digi sa Pilipinas, birthday na. Happy birthday kay classmate Giselle. Sabi ko nga ni, si classmate na Giselle, pun pa kang inot, arog nang ka. Mabuot, magalang, yaw na sa iyaga boss. Magayon. Lalo na maapilon pa. Maria Ana Bursal, good morning. Kay Sir July. Kumusta tabi Sir July? Ni Sir July, ma-birthday ni sa July. Kaya nga niya July. Ma-birthday man ini sa July. Kaya so may mga pangaran na April, birthday ngunyan. Ngunyan na bulan na April. Langan mag-birthday sa June. So yan tabi mga tugang, kaya nga ni so mga Pinoy nag-design man ki so sa indang traditional jeep pig upgrade man inda o tigpailing sa gobyerno kang Pilipinas ngaya huni ngaya pwede man baga ngayang gibuhon mi ni na arog kay ni dahil ngaya pwede yan dapat duman ngaya ka mo magkuha. Paano na so komisyoner Sir July, paano naman nga so commissioner kung dahi ka mo nga niya pwede dyan magkuha duman ka mo sa otorisado. Otorisadong pig-authorize kang gobyerno duman ka mo magkuha tanganing so komisyon so mga komisyoner doro diretso. Bakon kaya gigiribuhon nindo yan sa kagustuhan sa nanindo? Pwede man baga nga yan na honi magayunon man nga so ginibo me. Inayos mi mga so traditional jeep me. Baga sa Pilipinas baga tabi mga tugang. Kumbaga tatak Pinoy na ya.
Sa Amerika namin nga ni, pag duman ko, may nalagalag duman na jeep. Urog maon sa mga Pinoy. Nailing kan mga Pinoy, Sir July, so jeep duman sa Amerika namin tabi Chapin versus urog mahong biyo man ang nagturon-turon sa mga Pilipina. Nayaon duman sa Amerika namin. Pakahiling kan so jeep baga na saraw. Urog mahuno. Gurustohon magrulunad sa mga Pinoy duman. Tayo na yan ang tatak Pinoy. Ano nga ya ang jeep mo? Saraw. Ang saraw pala. So, ano yan? Brand yan kang makina o brand yan kang jeep? Yaw na nga ya so saraw. Di ba? Ginibuhan nga ni baga yang ki apod kaya, ginibuhan nga ni yang ki kanta baga. Iyan ang problema tadig dedi. O kaya urag-urag so nasa transport. Naday pa nga ni, yan nga, pigdadangog pabaga sa Kongreso. So modernization program kan sa tuyang gobyerno. Tapos implementar na yan, pigdadangog pa. Tapos may petition niya kami sa Supreme Court kung makatawo ba ini, makatarungan ba, nasa batas ba, o kaya nasa konstitusyon ba, ining paghali kan mga traditional jeep. Name. O ngunyan, pagday na pinabirahe ini, saan na marulunad tabi Chapin? So mga riding public, maray si Chapin, tamay sa liring service. Dahil problema kay Chapin. May sa liring service. So, paano na so iba? Kaya daw kan sa tuyang gobyerno na, libreng sakay. Libreng sakay ngayon sa 6x6. Dahil ngayon problema, paruluwasun ta ngayon sa mga bihikulo ta dyan sa kampo. O yuta ngayon ang pagpaano pod kaya, palunadon ta ngayon sa mga riding public, libre. O sige na, oral dawa daw nindo ya. Piling ninda kaya sir, nasa Pinasinda, jeep is the transportation trademark kang Pinas. O yung baga, tatak Pinoy, kumbaga, ano ini, pudke ni, vintage na inidigdi, kung nagkukulikta nga ni sa mga pikukulikta nga ni sa mga vintage bagatabi Sir July, pwede nang kuliktahon ining jeep na ini, talagang tatak Pinoy na ini, tatak Pinoy, maski kang inot pa ang panahon, iyon na yan na nagluwas. Namundag kita, iyon na yan. Tapos papahiton ngunyan kan so modern jeep. Ano yung pagkakaiba ngayon kayang kang jeep ngayon kang inot, tapos ngunyan, ang pagkakaiba ngayon kang jeep, modern jeep na ini, tapos so, traditional jeep ka ito, ang modern jeep ngunyan, dako lang komisyoner. Servisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Dakol na naman niya kenan magiging milyonaryo. Dakolo naman kenan magiging mayaman. Nagdita daw ngayon naman pahiton. Obligahon ta ngaya gabos. Dapat ngaya modern jeep na. Oni sa na ngaya ang design. Dahil pwede ka mo magpagibo. Pariyan so maray nga ni so padyak ta. Ang padyak, maski sain pwede ka magpagibo. Aning modern jeep, sain ka ma-order. Dungan ka sa na mag-order sa otorisado. Nga ni subiya niya, diretso sa mga commissioner. Ayun na. Ma-commercial daw mo na kita. Kaya pamibianta daw mo na ki Horacio Impirata. Horacio Impirata mo na kita, alas 8:07 na tabi, mga tugang. Horacio Impirata, laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga,
asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source
all news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparos sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Pulbutan sa Bicol Net TV. Balik na po kita mga tugang sa programa 14 minutos. Lipas na po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Oras pong yan asin ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sana po yan makuha along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners, dyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap po kay dorm, boarding house, MBY Dormitory po kamo, no? Safe na safe po kamo dyan. Kasabay taman dyan si Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Rener Bursek ang syudad ng Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo kang Malinaw, ABC President Cap Art Abila, and ang Kapos Bilo Lotto Outlet dyan po sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa Lotto Bako sa Witing. Yo, may chance lamang kita maging milyonaryo sa Lotto Bako sa Witing. Minayaman sa Witing, alam na. Sige po mga tugang, balik na kita sa programa. Ako mapogirarian sa indong lingkod dan sa indong servidora sin Tagariparo. Manny Moxea po, si Mr. Hulbutana. Kanyang pangal daw kita ni Lunes na Lunes, Monday. Pet sa 15 kita kang Abril, taon 2024. May mga flag racing po ngunyan. Dahil man po ki deklarasyon na dahil opisina. Igwa pong trabaho. Mga klase sa ng stay at home. Sa mga nagtatrabaho po sa pribado, sa gobyerno, igwa po kamong laog. Sa mga teacher nga ni Oro to sa eskwelahan. Sabi ng stay at home, tapos yaon sa eskwelahan. Magbot baga ngayon si principal sa si school head. Bago ngayon tabi dyan kompetente, may flag racing po kamo. Yun na lasutsuda. Sana mag-aratindir. Kaya nga yata transport strike. So duduno. Daro-diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige mga tugang ta 17 minutos tabi, lipas ang alas 8. 17 minutos dyan. Kalipas ang alas 8, tapos na tabi sa flag racing. Tapos na dyan sa LGU Malinaw.
Tapos na da sa flag racing. Okay, sige. Very good. Ano ta, may dako lamang nagaratindir. Ang nagaratindir permi sa mga arog perming arama yun sa mga job order. Pero sa mga regular, iyon mga madudunong na. Iyon hadi. Kasi ngayon kami ang magbuot kung malaw kami o dae. Kami baga ngayon haloy na digdi sa serbisyo. Iyo. Haloy na sa serbisyo, arog ka ng gibonin daw. Dahil ka mo kagigururangan. Haloy na ngayon ako digdi. Iyo ang gibo ko. Malaw ngayon ako alas 10, mauli ako alas 11. Si Simon nga pwede yan sa kuya magsitaka yan. Na ako ngayon digdang hadi. Ay hinda ka mo. Pero pag mga job order pa sa na mga mahiguson, grabe ang kasisip-sip ta gustong maregular. Pag na-regular na, inay ko po. Pag na-regular na, yaon na dyan. Malaw, galas 9. Yun ang hadi. Ano pa man niya, regular na ako. Ay, inda. Face-to-face classes po sa Albay, suspendido po dahil po sa transport strike, trabaho, asynchronous learning, magpapatuloy. Sabi digdi mga tugang sa ipinaluwas kang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council or PDRRMC, at ang Albay Public Safety and Emergency Management Office o kaya APSIMO, nag-abiso po sa publiko kaugnay po sa inaasang epekto ng 2 araw na nationwide transport strike ponpongo niya na Lunes hanggang po sa agang Martes 2024. Base po sa PDRRMC APSIMO Advisory Number 3, magpapadagos po ang asynchronous classes o kaya distance learning sa mga primary and secondary school na nasa ilalim po ng Department of Education. Suspendido man po ang face-to-face classes sa lahat ng antas ng mga pribadong paaralan. Kabilang na po ang pasok sa kolehiyo simula po Abril 15, Sundo 16, 2024. Maaari naman pong ipagpatuloy ng mga paaralan na nagpapatupad ng asynchronous classes o kaya modified learning modalities ang kanila pong klase. Depende po yan sa kanilang mga school heads. So yun na sa pigsasabi ta. Madepende po sa mga school heads, principal. Samantala, wala naman pong suspension ng pasok ang mga empleyado, mapapribado man o kaya pampublikong opisina sa ilalim po ng mga business establishment. Dahil po may laog po, may trabaho. Kaugnay nito, sabi digdi mga tugang, kaugnay nito, kinakailangan po naman na mag-report sa APSIMO ang mga tauhan ng mga Armed Forces of the Philippines o AFP, Philippine National Police, at mga Provincial Engineering Office o PEO na nasa ilalim po ng Albay PDRRMC para po tumulong sa pagbigay ng libreng sakay sa mga apektadong mga stranded na mga pasahero. Yan, may libreng sakay. Hali sa Armed Forces of the Philippines, maging po sa Philippine National Police. Pinapayuhan databihan publiko na dahil po sa kakulangan ng mga sasakyan, pabiyahe po, iwasan na muna ang paglabas sa kanilang mga bahay. Kung dahil masunaki mga dudumano na importante dahil na muna. Stay at home na muna kayo. Inabasuan mo po ang gabos na City Municipal Disaster Risk Reduction Management Office o kaya CDRRMO o kaya MDRRMO na maging alerto po at mahigpit na i-monitor ang status ng strike
at tiyaking may mga nakaantabay na response team at ambulansya kung kinakailangan. O yan po, so nakapalaman po naman sa nationwide transport strike na ipinalawas po kang PDRRMC APSIMO Advisory Number 3 2024. O yan po, so advisory hali po sa PDRRMC. Apwera po yan kang pigpaluwas man kang Department of Education na sabi digdi asynchronous classes distance learning on April 15 and 16. Ayo. O di module. Mag-module mo na sa mga estudyante. Ayo. Kang nakaaging simana module na di. Webes, Biyernes, Lunes, Martes naman. Okay, mahalat naman kita advisory para sa Miyerkules. Kung ano ba, face to face na o module pa man giraray. Tagrabi pang init. Mas sabi baga kang Pag-asa, mas matindi pa ang init sa mga masunod na daw. O di bata so mga estudyante halos saro may kabangang bulan na sana. Ang klase mapundo baga ang klase sa June 31 matapos, di ba? Kundi ako nasasala ayon so sa tuya digding kopya. So ang fourth quarter mapuon po May tama. Ang fourth quarter quarterly examination. So fourth quarter sa pitsa 16 and 17 ang schedule kan sa indang mga exam. Tanda ni duha. Sarong bulan na sana. Sarong bulan na sana tabi mga tugang ta. Ang schedule kang fourth quarter na examination kang DepEd May 16 and 17. O di, ano kitang pitsangon yan, 15, o di sa rumbulan na sana. Kaya puspusan ngon yan ang mga mga lessons kan sa tuyang mga estudyante. Para po makaabot duman sa exam ninda sa May 16 and 17. End of school year, 29 to 31. May 31 o kaya May 29 to 31. Iyo yan ang abiso kan Department of Education. Tama? Okay. So ang bakasyon po kan mga teacher June 1 to 30, 2024 sa rumbulan. No voluntary or mandatory task or activities shall be assigned to teachers. Para lagpakan daw tayo mga teacher. Sabi kang barkada kong teacher, baka joke. Baka joke. Mga teacher bagapi, bigla sa nang iarapudan kan sa indang mga supervisor, principal, mag-report niya kamo digdi sa opisina. Igwa kitang meeting, igwa kitang mga dapat gibuhon. So, poon June 1 hanggang June 30 databi mga tugang, no voluntary or mandatory task or activity shall be assigned to teacher. Sana magkatotoo. Sana magkatotoo databi ini. National Learning Camp July 1 to 19, 2024. Brigada Eskwela hunina. Schedule kang Brigada Eskwela July 22 to 27. Pagkatapos kang pagkatapos kang bakasyon kan mga teacher po June 1 hanggang June 30,
Pag July 1, National Learning Camp na. And pag July 22 to 27, Brigada Eskwela na tabi yan. Balik na naman kitrabaho. Pag July, purulpugan na naman kitrabaho sa mga teacher. Start of school year 2024 to 2025, July 29. July 29, 2024, mapo na po ang school year 2024-2025. Ang end of school year 2024-2025, May 16, 2025. Mas maamay na. Mas maamay na kidiit. Padit-dit bagatabi ng ibabalik naman sa dati dyan. Dyan kompetente. Padit-dit, ibabalik kang DepEd sa schedule na dati na inarugtaman sa ibang nasyon. Inarugta sa ibang nasyon na schedule kan mga estudyante. Dahil man pala na applicable digdi sa tuya. Ayun na nga ni sa pigsasabi ta. Langinit, may nagkakaderisma yung mga aki, may mga teacher, may nagsusurunggo, may minaralangkaw so high blood. Sa sobrang init digdi sa Pilipinas kung mahal. Hili nga baga digdi, hili nga na po. Kaya baga nagsususpend ki klase, tamainiton. Bako po digdi applicable digdi sa Pilipinas kung mahal. So dapat pag-arog ka ini, Marso pa sana tapos ng klase. Summer na, bakasyon na. Paano mo ngayon maapod na summer vacation? Na mabakasyon ka ngayon, Hunyo na. Mabakasyon ka Hunyo, bako naman summer ang Hunyo. Rinuman. Tag-urana na yan. Ang summer season po na Pebrero ba o Marso? Marso, Abril, Mayo. Yan na tulong bulan na iyan. Yan ang summer season. Pag huminunyo na, nako, tag-ura na iyan. Kaya dahil mo naman niya maapod iyan na summer vacation. Bakasyon na sa nang apod kaan. Bako na summer. Bako na summer tabi. Kaya lang ang ngunyan, tama bakasyon sa mga aki, Hunyo naman, June. Bako naman niyan summer tabi, Sir Paul Bibal. Maray dyan sa Amerika namin, ang bakasyon dyan, ngunyan na July. Bako? Inarog tabaga, inarog ta susumanga dyan sa ibang nasyon. Digdi sa Pilipinas kung mahal tabi, Sir Paul, dahil man pwede ang talanginit. Maray lamang ngayon kung mga classroom digdi, puros ngaya aircon. So mga eskwelan nga digdi sa Pilipinas kung mahal, dahil paki mga bubong. Ta nagkakaralbo pa kan mga nakaagi pang bagyo. Hanggang ngunyan, dahil pa nagkakaarayos. Igwaman ngaya kuta ngaya ki atopsim, pero dahil kisame. Yugo-yugon mo, balda-baldang init kayan sa payo mo. Kaya grabing alingahot. Grabing init. Taday pabagadig nagkaarayo sa mga classroom bagang rinapungkas kan sumakusog na bagyo pero ang taon na nakalipas. Bago magpandemya, raraot na so mga classroom tabi nagyubaga kita kay ito. Bago mag 2019, bago mag COVID-19. Bata ang init niya tago sa payo mo. Dahil naman nga ki proteksyon ang sa imong payo. Tagos sa payo. Kung maklase ka dyan sa classroom. Tagos ang sa payo mo, taday ka na nga kibuhok. Bago mag 2019, bago mag pandemya, so mga classroom tadigdi, nagkaturumba ba? Mga katurumba, nagkakaralbo baga. Dakulo ng mga classroom sa mga nagkaarapiktaran, nagkagaraba, hanggang ngunyan dahil pa nagkakaarayo, so pirang taon na nakalipas, nagpandemya nga niya.
O nagpandemya po 2019, 2020, 2021. Tulong taon dahil nagkaarasikaso ta may pandemya. O hilingan ngunyan, hanggang ngunyan dahil pa nagkakaarayo sa mga classroom. Yan ang ngayang gibuhon ta. Hindi siya na ngayang kita. Yan tabi mga tuga. Ang sitwasyon. Kaya sabi kang DepEd sa pag-aadal manida sa mga pagkukonsulta. Si Simon daw kaya sumay kagustuhan tabi Ma'am LB Barameda Bino. Yan ngunyan sa mga magurang gustong ibalik so dati na dapat pag summer bakasyon. Marso bakasyon na yan. Kaya ito hanggang Marso ang klase. Abril graduara na. Bakasyon lamang iyan. Mabalik Hunyo na. Ngunyan papabalik na sa dati. Pero padit-diit pa sana. Sa 2025 ang end of school year 2024-2025 Mayo pa. Ibig sabihin makakasapar pa sa mga estudyante sa sunod na taon sobrang init po Marso, Abril. May Marso, Abril pa. Padit-dit ini siguro baka makabalik ini sa 2027 na. O kaya 2026. Balik ta na sa nangaya sa 2020 tama eleksyon na baga. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sir Paul Bibal, ibalik ta ngaya sa 2028 na ta. Igwan na naman niya ki-eleksyon niya, national election. May maituga naman lamang kita sa mga Pinoy. May maituga naman lamang kita sa mga Pinoy. May maibuha naman kita, sabi kan mga taga-tiwi, may maibuha naman kita. Ilinganan nindo sa 20 pesos subagas. Diyos ko, nasa nakita. Ngunya naman na 2025, dakulo na nagpaparamdam. Maski sa mga nasa nasyonal. Tawag ko kita ki midterm election. Dakulo na naman nagpaparamdam. Mapagta na naman kita tabi Marisa del Rosario. Aramo kitan mga Pilipino. Permi man kita gusto, tamang permi man kita maagta. Ata na ngayang tinugaan ko na kamo, gusto pa ngayon indong utobon. Malapit na maging 20 pesos ang kilo ng bugas. Matapos na lamang sa turno. Kabangaan na kang turno. Noorinan maging 20 pesos ang kilo kang bagas. Sige daw. Tubod pa ako baka sobra pa nga ni garing 20 pesos ang kilo ngunyan kang suata. Gura ng kilo ngunyan kang ata. Baka suata. Ang gusto sabihin. Ilingan ngunyan mas kitag-ani. Dahil man baga nagbababa ang kilo kang bugas. Nag-arani na sa mga parauma. Baraton sa paroy. Gurano sa bakal kang paroy ngunyan 19 ang kilo. Subugas gurano. Ang pinakabarato garing bugas ngunyan 55 ang kilo. Inay ko po. Yun na yan. Di magpagta naman kita tabi sa October mapail na ko ang sertipiko di kandidatura sumakarandidato. Anon mga mapail kikan COC sa October 12 kunda ko nasa sala 12 senador ang pipiliun ta. 12 tama ba ako 12 gobernador, vice-gobernador, congressman, daing vice congressman kita ha.
Pag nawara nga ya so congressman, si siyan matukaw. So vice congressman nga. Warang vice congressman ha. Ayan ha, senador, 12, gobernador, vice governor, board member. Yan, board member. Sunod, congressman. And pag-abot sa local, mga tugang, mayor, vice mayor, councilor. O yan, ang eleksyon sa 2025. Mapail na sinda sa October. Hilingan na nindo sa nasyonal. Purulok-pulok na sa mga masenador. So gustong mag-re-elect, sige ng papel. Hiling nindo dyan sa tinampo. May mga tarpulina. Ingat sa biyahe. Yagan mo ya. Sa 2nd district nga ni paingurag na kitarpulin. Sa 2nd district maura ka maglalaban dyan apod kay ni na congressman. Paglagi tarpulin kan saro, tlaag man so saro. Paglagi hulbadi man so saro. Tarangkason kang syudad. Taday ka mo nagpapaararam buda may bayadan baga ka mo base sa ordinansa. Tarangkason. Bako. Nalinig baga sa syudad ta, tinarangkas ta. Pasasa na ka mo magralag dyan. Maski ngayon nasa private property yan. Kay puwanin do magbayad, ta may ordinansa kaya. Iyo man ang gada di. Pero sa ibang lugar, dahil na yan. Sa ibang lugar, igwa man siguro kang ki mga ordinansa ang kada munisipyo na maglag ka dyan ki mga tarp. Dahil ka dyan basta-basta maglag ki tarpulin. Lalo na sa mga naglalag ki ads. Ngaya may sale, ngaya susarong SM. Susarong mall, may sale. Tatad-tadon dyan ki tarpulin sa gilid kan tinampo. O bago ka malag dyan tabi ki tarpulin, maduman ka sa opisina sa munisipyo. Makuha ka ki-permit, kaipuhan mo magbayad kasi may ordinansa yan. Ang iba dahi, ipabarayaan sana. Ipabarayaan sana ngaya. Congratulations ngaya. Nakapasar ka ngaya sa professional driver's license. Gusto mo magpalag kitarpulin dyan sa along Siga Avenue. Dyan sa sentro kang syudad. Malag ka kitarpulin niya, congratulations to me for passing professional driver's license. May kuda ka pa? Dahil ka basta-basta pwedeng maglag ka yan, kung dahil ka magpaaram sa munisipyo, ta may babayadan ka yan, and dapat may mga designadong lugar sa nang piglalagan ka yan. Bako kung so kagustuhan mo sana, digdi ko nga niya ilagin ita. Dakol niyan makakahiling. O dahil pwede yan. Magsunod ka mo. O, pero kung so ibabaga dyan, dahil man. Yan mga sale bagang iyan sa mga mall. O, tad-tad na ki mga tarpulin dyan. Dahil man ang nagpapaararam dyan sa munisipyo. Sinda may kapasidad na maglaag ka yan. Igwasinda ki mga boom truck. O, ihahang dyaninda. O, pwede tabi talagang taranggalon yan kan taga munisipyo. Dahil man ka mo nag-abiso, dahil man ka mo nagbayad. May ordinansa kaya. Naramdaman ko kayo so may event kami. Nagpaaram kami sa munisipyo, may bayadan palan mananggad yan. O may malag ka kitarp. May media values. O di may bayadan ka. And tatawang ka kung sa ina designadong lalagan mo sa nakayan. Bako so kagustuhan mo. Ma'am Aisa Anrade. Bako so gusto mo sa nangaya maski private pa, maski private property yan. Siguro pigtutugutan siguro ng araw kan mga private property pag madali na ang eleksyon, pag during campaign period na.
Pero kung dahil pa man karampanyahan, dahil pa campaign period, ay dahil ka muna dyan. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. May naipit pa kitang komersyal, madali sa nini. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang 47 minutos. Lipas na po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Oras pong yan natod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Kasabay man dyan si Vice Governor Ate Glenda Ongbonggaw kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Burse kang siyudad ng Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo kang Malinao,
and si ABC President Cap Art Abila. Balik po mga tugang, si Manny Moksaya po ini, si Mr. Hulbutana. Kanyang pungal daw kita ni Lunes, Abril 15, taon 2024. Sando tabi kita alas 9 mga tugang. Kaya ano pa, pahit na kita. Serbisyo sin reparo. Kaibahan si Manny Moksaya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang ha. Digdi kita sa iba pa niya tong istorya. Bako sa natawo ang apektado tabi ngunyan kang matinding init kang panahon. O kundi kasabay man dyan sa tuyang mga alaga. Yo. Kaya kung ano man ang namamati kang tawo, iyo man ang namamati kang mga alaga ta. Sabi mga tugang kang sa tuyang mga veterinarian, may abiso po duman sa mga pet owners, mga tugang, na bantayan po ang kalusugan kang sa indong mga alagang hayop dahil sa mga pwedeng hilang na makuha kay ni ngunyan tabing matindi ang init kang panahon. Sabi mga tugang ni Dr. Pancho Milla, kang Albay Provincial Veterinary Office, na bako lang ang tawo ang posibleng makamati po nin heat stress o kaya heat stroke. Magidatabi ang sa tuyang mga alaga manahayop. Sir Daniel Yaga, good morning tabi sa imo. Sabi mga tugang digdi, sa mga kairiba da dyan sa mga sinyales na heat stress po ang sa tuyang mga hayop, ay ito databi supag o kaya dipisil, hirap sa paglakad, nadidipisilan sa paglakaw, pighihingal, panghihina at pag-init ng katawan. Minsan sa mga alaga ta, gari nga biba rodan maglakaw. Gari perminasan ng biba blue yan. Naghihingal. So, baga nagluluwas ang dila na nagreliway na. Nagiinit man ang lawas kang mga alaga ta. Kaya so sa kuyang alaga, igwa kong alaga digding duman sa harong, igwa kong alagan duwang ayam, mag-inibong na gate, tigsaro sindang pwesto, binakalang ko tabi Sir Ted Ramos ki pamaypay, pigduwa sindang pamaypay. Binakalan ko ki pamaypay, pigsarong pamaypay, tayo man sanang kaya kwalangan man electric pan. Bala man sina magpaypay ka sa dirin. Basta permisa na may tubig man. May tubig databi. Sabi digde, sakaling makamati databi ki mga sinyalis ang sa indong alaga, agad po itong painumunin tubig. Tapos lagan databi ki dumog na tuwalya ang lawas kay ni, tapos halion databi sa mainit na lugar. Halion sa mainit na lugar, ilaag sa rep. Halion mo nga sa mainit na lugar, ilipat mo sa malipot, suskuta ilinag sa rep. Sakali databi mga tugang na dae pa man giraray na umayan o kaya naayos ang sayang kamugtakan o sa kondisyon kan sa indong atama na hayop, dapat daadin do tabi indarahon na sa veterinaryo.
Igwa kayo ni bagangon yan, so mga alaga bagang mga ayam na talagang biyo na dudurog ninda, pero yaon sa kwarto. Pero sa mga askal, dahil mga makusugo ng resting siya kaya. So mga alaga ini, so mga nagagakudan, tapos so mga biyo ninda tigdadara sa mall. Pigdara sa mall tabi Sir Ted Ramos so mga ayam, tamalipot nga lamang duman sa mall. Saka makapagmulmul man lamang nga so mga ayam. So dapat databi maging responsibilidad ang mga pet owner sa kalusugan and sa buhay kan sa indang mga alaga. Tandaan mo tabi may Shoni, Jason. So hayop mo dyan na nag-irihi na sa kalson, sa kabuyungan, tamungan mo da tabi ki tuwalyang dumog. Alion mo data sa mainit na lugar, ilog mo sa rep. Bakalan mong portable aircon. Dahil, certain, binakalan ko kipamaypay, so nababakal baga dyan sa mga native products. Ayun, kaya kong bakalon, 5 pesos man sa natigduwa, tapag na inib-ib ninda, mara 8 saro, igwa pasindan sarong back up. Alangan man ako pasindan magkabkab, ano naman, nagkakabkab naman ako kan sa diri ko, kabkaban manindan sa diri niya, pero may kong piglalagang kitubig. Malinig na tubig ha, malinig na tubig. Speaking of malinig na tubig, Sir Ted Ramos, kita, nakakasiguro daw kita na sutig babakal tabagang huya na silyadong tubig na yan. Lalo na ngayon kung mabiyahe ngayon kita, sutig lalagbaga yan sa styro, tapos ilagang kitubig, ilagang kilo, tapos minalipot man supig babakal tang tubig. Sigurado daw kita na malinig po yan. Agura ano iyan, a 10, a 5, a 15, a 20. Ma'am Ninya Yaw, good morning tabi sa imo. Nahudyan da siya. Transport strike tabi dyan sa indong lugar. Dahil ka nakabiyahe. Sigurado daw tabi na malinig yan tigbabakal tatigiinom tang tubig na yan. Dapat sa baskaran ka nagbakal kikabkab. Iyo. Sigurado daw tabi kita na yan tigbabakal tang tubig na yan. Malinig. Kaso sidalod sa na dyan kung saan tapos sinilyuhan. Tapi di bagang nababakal, nakakabakal ba kay pansilyo? Pig ano sa nga niyang kilaiter, pig init kilaiter, minasilyo na. Sigurado daw tabi kita na tigbabakal tang tubig na yan. Malinig. Yan ang problema ta. Una ta malinig, pero dahil ta sigurado kung sa impig kukuro ang tubig na yan tabi, Sir Miguel. Sir Miguel Balina. Maray manggiraray, so tigaharok ta baga sa urok. So pigaharok ta sa bubon. Sigurado kitang malinig ito. Ta kung may kiti-kiti na hiling ta. Kung may ulo-ulo na hiling ta. O yan ang mga mineral water na pigbabakal ta. Sigurado daw tabi kita na malinig po yan. Maski nga ni malinaw, pero dahil ta sigurado kung sain iyang paghali-hali, kung sain ninda iyan pigkukua tapos linag sa buti, babakalon taman. Dahil taram kung sain hali. Kaya pa siguro tabi kita maging maingat po kita ta. Halos ngunyan baga pag nasa luwas kita, bakal digdi, bakal dumang kitubig, pati sa mga palamig. Nako, ingat po kita. Tadipisil. Digdi sa lugar ko, libre tabi ang tubig, hali po sa bubon. O yun yan, mas maray iyan tabi. Sir Miguel, tubod pa ako. Iba na tabi ang criminal water. Yan ang dipisil tabi, Sir Art.
Dahil ta sigurado sa pigbabakal tang tubig na pigiinom ta, una ta silyado ta, pigbabakal ta, malinig, sigurado daw kita na malinig po yan. Tabata dakol na bagang nyo nagruluwas na may kanya-kanya na bagang mga refilling station, pero dahil man tig-refill, dahil man talaga nag-agi sa kundi pigdadaya man sa nakita. Gari man sa nabaga, so ngaya ilagta sa buti tapos silyuan, iyon na yan. Ingat-ingat tabi kita ta, dipisil na. Mas importante manggiraray, suhali sa satuyang harong na tubig na sigurado ta arog kang dyan kara Sir Miguel, igwasindang pigharukan dyan na bubon, o dyan ka mag-inom, ta siguradong safe na safe ka dyan. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa rumbang sa higdaan nakadangog ako, hinuninin sa rumdamdam sa luba ko. Dahil na nga safe ngon niya. Dipisil na magpapara tiwala ka. Pag nagkaon ka sa lawas, nako. Ngaya, huyan nga silyado ang bakalunta, pero susilyado, dahil tamanarham, kung saan manali na tubig. Inay ko po. Nakadangog ako. May expiration tabi, Sir Mox, ang bottled water. Dapat mahiling sa expiration date. Pati sa soft drinks, saka sa beer, etc. Ang problema, Sir Art, kanso mga refilling station baga, dahil man naglalagsinda ka. Ora, dahil sinda naglalag kaya. Ilingan tigbabakal ta dyan ng mga bottled water. May nagreklamo nga ni kan sa kuya, may lumot na ngayon, sir, so nabakal kong tubig. Magayon ko ta kung bako lumot ang yaon sa tubig nang kudi sira. At least so sira, pag haloy-haloy lamang, di nagdadakula. Kaya, sir, so bottled water kong nabakal, oy, may libreng tilapia. Yanan maray. Duminakula so tilapia sa log kang bottled water. Igwaman tabi na bottled water na mura, pero grabe po ang content kay uric acid. O kaya bigla na sanang minakulog ang bitis mo. Ibos godo man na. Pati tubig igwang uric acid. Nailing mo kaya palan minsan day man niya ako kikinaon. Nag-inom sana ako kitubig. Napilay ako. Igwa palang kaya. Grabe da ang grabe ang iyo. Sabi ha. Baka ito tabi mamri sa today baka ito so nakakapilay man sa ko. Para isip ko tabi boss godo dahil man ako nagkakan kung ano man na bawal. Para naginom ako kitubig, napilay ako. Baka ito. Oy, mga tugang alas 9 na. Digdita naman po muna para mentras na tatapuson na sa tuyang programa ngunyang pong Lunes, Abril 15, taon 2024. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Nila Doon. Sa ngaran man po kan sa tuyang mga katuwang sa programa ang MBY Dormitory kay Madam Maylene. Siyempre kay Vice Governor Atiglen Daong Bungaw, City Councilor Riner Burse, Cons Irene Morales Paut, Mayor Shi, si ABC President Cap Art Avila, Kapos Bilo Lotto Outlet kay Boss Bob, thank you. Ako mismo naka-experience ka na uric acid sa bottled water. Feeling mo na yan. Kung mananggad ha, baka rug ka yan. Sige, ringat na sa natabi kita.
Kanya-kanya na bagang iba-iba na bagan mga ngaran ngunyan kantig babakaltang bottled water. Mga tugang ako po ang sa indong lingkod, Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni. Saga naman kita magriba ng 7 to 9 digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos! Domo, arigato, ringat po kita, baba. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. So sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.